Kardom don marli atum. Pini lethot sitame neli social media achatai along puthot vangthulo. Lapen social media achatai along puthot kevangthu athepi alamthe abangke lahenlo. Je Diphu LAC keparlo Singhason constituency ahavar along BJP aparty atum Team Karbi Anglong atum alanglitum longle apatta akejoi keron pu pen rat ameipi alanglitum padopon biponlo. Si haladak labangso ahut rat aphan lamthe kethanpon lapen klardak alam kepachinipon alamthe abang lake kechokche thektiklo pusi laso alamthe aputhak apot abangsi neli ahin pen puthot social media achatai along puthot neli vangthulo. Lasi aphrangsi kadokave la neli video mate neli lamthe nangkarjudun kadokave aphan sitame East West Dima Hasao nihang nijang kadokave Karbi arat do-an aphan sitame aphrangsi neli nangchiningri kangtung abangke lahenlo. Nanglitum labangso video mate labangso alamthe abang nanglitum kecheng pen kejut archupon pametha. Antitiklo pulotangte nanglitum kachinidam, chinidamdedetji lapen chini-et-edetji lapen kecheng pen kejut alam arjuvek tha pusi kadokave aphanta chiningriponlo. Lasi alamthe abang lahenlo je ajat le punon pusitame alanglitum labangso amei padokok pen le neli kejongdun ta kali, padodedet nangji pu le kepudunji alam ta kali. Bonsitame alanglitum labangso amei along je kaningjepon JI Kathar nanglitum aphan longle apatta nangron thekjima, je nanglitum aphan facilities ason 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 nangpi thekjima pu CEM Tuliram Ronghang kaningjepon alamthe. Pen JI Kathar henlo nangtum aphan nangkerapji abang loma, lahai alamthe alangli rat athengno rat ahongjai alongsi kaningjepon. Lasi laso alamthe aputhak apot abangke neli ahin pen kejongdunji alamthe abangke lalo je CEM Tuliram Ronghang lapu-an akaphere loma je labangso APHLC Regional Political Party haihe angko pen lapu-an nangkejong kepangtang aret ke. Ako lake public lapen rat atum ta chini je haihe angko ke ba lang laso party atum abangke ajat pen sita nangrap thekthelo pu abangke rat atum ta chini. Laso alam ke lake rat ahongjai along CEM Tuliram Ronghang ningje teng-ai nangne lake. Lapen ade chopaharjak chot lake CEM Tuliram Ronghang sita. Lake ade chopaharjak chot. Athema haihe angko pen ke kopi apotsi lapu-an le nelitum APHLC along a President Sir JI Kathar IAS retired officer aphan lapu-an kejong kepangtang aret, amen ke-en, aphong kepa-ong aret, apatai pa-ong aretlo. Lake alanglitum, alangli IAS retired officer Sir JI Kathar aphan kaphere thektik lapen APHLC Regional Political Party aphan nangkaphere thektiklo pu angthek abangke ladak ke klangdaklo. Lahenlo rat atum ta kachinidam nangji abangke. Lapen haladak kejongpon athepi alamthe dothulang, labangso ameipi along CEM Tuliram Ronghang pen MP Amarsing Tisso alanglitum pulo je komatne jongsi non kevangjilang MLA election ahut BJP aphan jongsi vote jokjedet pulotangte ba labangso constituency pen, di, labangso constituency pen jongsi APHLC jongsi non ephong nanghaithudetlo pulotangte labangso havar along abangke la BJP jongsi nangkeremlo pulotangte ration card ingthan nangji, kopinine ahemso ingthan nangji, Orunodoi pen amen list along pen ingthan thei nangji lapen government facilities kopima kelong nangji an abangke alanglitum aphan palongledet nangji, ingthan thai nangji pusi alanglitum rat ameipi alongsi kaningjepon. Pulotangte ladak ilitum kelangdam nangji, kachinidam nangji kopilo. Ilitum aphan party amen pen non ilitum Karbi akhei aphan nangkeplak, nangkeplek dotanglo lapen do-etlo labangke ilitum chinidamsi akeme. Neli kipudam abangke lahenlo. Athema ilitum aphan rat ameipi along lahai alam kaningje nangji akenangsot ma, inut a leader pulotangte inut a chief, Team Karbi Anglong pen inut a chief lo, te rat ahongjai rat achotai along ade angho pen kebar nangji alamthe lo ma la. Halabang ilitum munthidun pame sinang. Rat aphan kelang kepachetang nangji, rat aphan kelang kepachingri nangji abang pule lapuson alam rat ahongjai along nangkebar ke ilitum manghudun nangnelo don marli atum. Lake kechokche thektik alamthe lo lapen rat aphan sitame non ephrang sita nangpangri un-elo pu alangli nangkacheselendar alamthe lo lake. Ilitum hala le ilitum munthidun lonang. Tangte lapuson a leader atum aphan, lapuson a party atum aphan ilitum vote pibom hilang ma non ephrang sita. Labangso BJP a party aphan ilitum pahaibomjilang ma ta. Lapen isi alamthe abangke lahenlo, neli ahin pen puthot kejongdamji pu abangke. Longle apatta akejoi pen keron pu ke non tumi tumi dik kopi apotlo. Arji dingklui pen ke chininedetlo ma laho. Emethang Sixth Schedule ahavar along, emethang Autonomous Council pen, emethang alongri aphan abangke longle apatta abangke akejoi si keron nangpo pu chininedetlo ma laho CEM Tuliram Ronghang ta. Ba MP Amarsing Tisso ta chininedetlo ma labangso aron laho. Ma council bitung pen amatsi chini vangvedetlo ma laho kedamtang apor ke je lahai ilitum emethang alongri, emethang alongle ke, longle ke lake apatta ke lake akejoi si kachipi nangpo lake emethang council pen. Di, Kopi pulote pini arni an laso program le alanglitum mei pi padore ke lake. Lake rat aphan kepamanghulo. Te BJP asorkar ke ente labangso purthimi akemang pu labangso athepi en epin pen ke kedamtang apor ke ente tangka poisa pen loktong longle apatta ta circle office along non, kadokave non land and revenue along an sitame lapuson ke tangka pen loktong alanglitum patta kepilo ma laho. Labang ilitum arju memelo. Lake emethang autonomous council, emethang council, emethang alongle, emethang aphelang aphan ke lake tangka ke lake sikai sita enolo pu abangke alanglitum chininedetlo ma laho kedamtang apor ke. Lalo athepi alamthe abangke. Lasi ajat le punon pusitame lahai ke lake rat aphan kepamanghu alamthelo don marli atum. Neli kejongdamji pu abangke lahenlo. Lasi ajat le punon pusitame lasi alanglitum pini arni an ke rong arlo lapen rat aphan kethanji kemumji akaprek a-issue atovar keme alamthe longthekthelo. Konatne a-development, konatne longle apatta kejoi keron, kopine a-facilities, konatne, self help group atum aphan konatne 10,000 keron taho, konatne Orunodoi taho, lapen akaprek alam ke nanglitum arju masi longle ke ente non. Tangte labangso voreng avarsai sitame akejoi si piji pusi haladak birta ako pachetak ponthelo, rat ahongjai along ningjelo. Council pen, autonomous council pen non voreng avarsai ta akejoi si kepiji, voreng avarsai ta inut alongsi akejoi, bainong longpo, chiklo ejon along 10,000 kep pu. Te kedamtang apor ke labangso avoreng avarsai council pen sitame kopi apotlo, ante akejoi kalidetlo ma, kedamtang apor ke tangka pen loktong alanglitum kepalarlo ma. Halabang ilitum arjudam sina. Neli kepudamji pu abangke lahenlo. Lasi kedamtang apor ke ante akejoi le kepi kalidetlo ma laho. Laso ateng pulo tangte kedamtang apor ke voreng avarsai sitame joijoi pen arlo ke alanglitum tangka cho-enlaplo pule ilitum munthidun sita choklo. Lake ahok alamlo, lasi akejoi si non ke voreng avarsai ta kepipo ke alanglitum rat achatai along ningje teng-ai nangnelo lake. Lahai ke lake ahokpet alamthelo, je akejoi si pivek nangpo, lahai ke rat ahongjai along kevan nangji alam ta kali. Lasi kadokave nihang nijang a-Karbi Anglong arlo kedo prong a-Karbi arat do-an sitame ilitum kevangjilang MLA election ahut abangke ilitum labangso BJP a-party aphan ilitum paremvek nangpo. Athepi alamthe abangke lahenlo. Lasi pini arni an sitame langdam lonang aphong aphong, apatai apatai, neli ahin pen social media chatai along sitame ningjeverlo, je alanglitum labangso BJP a-party dotik abangke ilitum kheiso pen inglong aso akhei atum ke ilitum ke dukdunpikji, dukpratji lapen virkokpo lapen virdet khangjangji. Labang ilitum cherepik nangji lapen matha parsik nangji. Neli kepudam abangke lahenlo. Lasi ajat le punon kadokave nihang nijang a-Karbi arat do-an aphan sitame neli ahin pen choningri ponlo je kevangjilang arni abangke lapuson ilitum kheiso aphan, inglong aso aphan, lapuson ilitum Sixth Schedule ajakong nangkepabop lapen Karbi Anglong along Autonomous Council ajakong chepavirkok labangso a-party aphan abangke ilitum vote pi-ik nangnelo, lasi neli pudamji. Lasi ajat le punon pusitame ethe alam puthot neli ningje damthupo. Pini arni an sitame ilitum kehangkong lapen, akenangsot di 244A article lapen labangso dunthu abangke ilitum abangke, state within state di, autonomous state, halabang ilitum akenangsot lapen laso dunthu ako puthot vangthulo pini arni an abangke keche kebe aso atum aphan longle apatta along pen amen ingthan nangji, lahai ilitum akenangsotlo pini arni an nangklem pipe lapen hala, Karbi Anglong Autonomous Council pen je voter list ke separate voter list selamveksi ilitum ladak abangke lapusonsi klem nangji pen hala ta nangklem pipedetlo, ilitum akenangsot ke lahailo. Lapen ako PGR lapen VGR along kedo akeche kebe aso atum aphan prapjin pen eviction nangji puta pini arni anta eviction thekpon longledetlo. Lasi athepi alam abangke lahenlo, lahai abangke pini arni an pusitame ilitum sungpik khangjanglo. Lasi kevangjilang arni abangke lapuson ilitum aphan nangkeklem pipedet, lapuson ilitum rat akemang nangpachun pipedet asorkar aphan ilitum paremvek nangji pusi rat aphan sitame neli ahin pen choningri ponlo. Lasi adunthu kadokave aphan tame ako puthot athepi alamthe abangke lahenlo, je ilitum jongsi labangso a-party aphan jongsi pahaiji bom hilang pulo tangte ilitum ke keche kebe aso atum akengpak arumsi do nangkokpo. Lasi ajat le punon neli lam abang pading pon o-elo, non kevangjilang MLA election abangke ilitum kadokave setame kematha abang ardi chipi rep non lapen APHLC regional political party ilitum haihitik ke ilitum rengdok rengni abangke dolonglelo, labangke ilitum clear lo. Jongsi BJP aphan jongsi kepahai thulo pulote ilitum keche kebe atum aphan e-anvan kachipi nanglo, athepi alamthe ke lalo. Lasi kadokave aphan setame choningrilo lapen ning abang theponlo je kevangjilang arni abangke APHLC regional political party aphansi vote pi pen pahaipo pusi nelita ning chethelo, pu ansi ingtonkoklo. Kardom.